Absolument. Mais cette fougue qu'il apporte à l'ensemble de la bande originale vient aussi de l'inspiration des musiques colombiennes. On retrouve donc un soupçon de vallenato, on vient de le dire, mais aussi des rythmes de cumbia, des percussions très présentes et une instrumentation traditionnelle avec guitare, accordéon et puis des flûtes andines. Alors, Mirabel nous présente tout ce petit monde qui vit ensemble, mais on découvre aussi une maison vivante, la casita. Oui, c'est aussi un personnage à part entière. La maison, elle réagit, elle aide, elle grince, elle reflète en fait l'état émotionnel de la famille. Quand tout va bien, elle rayonne. Quand les tensions montent, elle s'effrite. Et là, on perçoit dans la chanson des petits effets sonores, des portes qui claquent, des planchers qui dansent. Alors les chansons, c'est, on le sait, la signature Disney. Où la famille Madrigal se situe-t-elle dans cette grande tradition? Bien, en fait, on s'écarte un peu du schéma le plus fréquent. En général, la première chanson d'un film Disney, c'est une chanson de type I Want. Une chanson où le personnage principal exprime son rêve, son désir profond. Mais ici, Miranda brouille les pistes. Mirabel ne dit pas ce qu'elle veut. Elle parle des autres membres de sa famille. Et c'est finalement ce silence sur elle-même qui intrigue. Bon, cette chanson nous présente une famille magique. Est-ce que cette magie a rejailli dans la conception du film? Ah, toi, tu voudrais que je te livre quelques petits secrets, hein? Eh bien, sais-tu que Stéphanie Béatrice, la comédienne qui double Mirabel, était enceinte de 8 mois au moment de l'enregistrement de la chanson. De peur qu'on l'empêche de chanter, elle n'a rien dit. Résultat, elle a enregistré certaines parties en une seule prise. Mais en ce qui concerne la chanson elle-même, elle a été traduite dans pas moins de 45 langues. Ce fut une vraie prouesse pour que dans chaque version, les traducteurs jonglent avec les jeux de mots, les rimes et le débit de parole ultra rapide. Un vrai casse-tête linguistique.